Tá aithne agad ar thuismitheoirí a bhfuil páistí ar Ghaelscoil acu agus a bhfuil cuidiú arthú an cairú le habar bhaile na páistí is cinse go méid sim acu sa Lámhleabhar Nua lán na Treoracha. Rud a bhí an gur thucarmuid leorbe go chuir le chéile a bheith óna chuidú ag thuismitheoirí a bhí ag geirí bheith chuidú leis na páistí sála leis an obair bhála. Fáclar atá agus tearmaíocht a bhaine leis na Treoracha a bhís ins na leorí don na páistí agus an rud a rinmuid go dearmuid rangú taróí an bhaine le hebratha, taróí an bhaine le dahanana, taróí an bhaine leis na Treoracha iad héin ins na chéisií. Agus dar len go dtí seo plannim héin go daoine de sásta leis an méide tá deanta bhí. Well is an obair bála agus buint a bheith an thuismitheoirí leis an obair scala. Agus mar bhir tú obair bála de fáistí, ní ar waithe le chuir seaar an fáiste ach le ról an san ólam a thuirt an thuismitheoirí fásta airad agus rud ar bhí eile. Tá tú geirí a bheith cinse dó go bheith in an thuismitheoirí an dul chun chin, go bheith an siad go léithúil an obair atá an páiste nuair atá siad abal dhéanú leofa héin ar a gunlan héin agus fásta tá tú geirí chancení thuirtaífa iad héin buinte bheith go leis an obair. A guide book that would help would be a great help actually. Anything at all that I could just get the phrases that he uses because I haven't a clue what he's saying anymore. We got the English, Irish, the translation book for homework, so anything we weren't too sure of we were able to look it up, but usually no, it's been pretty straightforward. Tá cóp agam sa teag san Lámhleabhar ach ní fear mé seans arga go fáil le. Tá ma céint go bhfuil go mééis sé úsite